Und? Was machen wir jetzt? Ich weiß aa net. Scheiß Corona. Verdirbt uns sogar unsern scheener Frühjahrsputz. Was soll mer jetzt machen? Ich hab doch schon alles putzt. Ja, ich aa. Un den Keller zammegeräumt. Un den Dachboden. Die Vorhäng hab ich schon zweimal gewaschen. Den Teppich sogar mit Nassreiniger. Un das, wo mir zwei allweil so viel Spaß gehabt haben, wenn mir miteinander angepackt haben. Was soll mer jetzt machen? Na, bleibt uns nix. Na, trinkt mer halt en Prosecco gleich. 9:30 Vormittag. Ja, hast du e bessere Idee? Na. Was? Hilft dir nix. Prost, Prost. Hast du eigentlich schon gehört, dass die Moja irgendwie angeblich was mit ihrem Nachbarn hat? Das hat die Agnes hat gesagt, dass die schon ein bissel mehr sind als wie bloß gute Nachbarn, gell? Immer ein gutes